Yng ngwallt di'n shit. Na'r peth cyntaf mae bobl yn sylwi ar de. Gwallt. A chi di dwyllio bobl fod wallt. Gwneud nhw feddwl bo' chdi wedi diddorol na gwt ti. Gwneud nhw feddwl bo' chdi rhywun. Dwi'n methu. Dwi'n methu cuddiad y spots, y blew di groeso, a dwi'n methu cuddiad y danadd mawr cam. Di pobl yn sbio arna fi yn meddwl, o mae hi'n eich ddiddorol. Cos mae'n wallt i'n shit. A mae gen i bersonoliaeth fath o bechdan. E byth anghofio Elis Caisan deitha fi'n ffon ffor. Gyn ti wynab, ia? Ti'n eisiau snogio neu slapio? Snogio nathon ni. Parti gorffan ty gau y flwyddyn wedyn. Ond oedd o dal i deimlo fatha slap achos welis i Hugh Penguin reit hennar efo wedyn. A nath o copio off a Naomi Jenkins yn weddill un noson. Oedd gen hi wallt neis. Sgwn i be mae hi'n gwneud rwan. Siwr bod hi'n gwneud rhywbeth lle mae llwyth o bobl ni edmygu yn di. A model neu actores. Neu athrawes. Gwneud rhywbeth sy'n cyfri. I mytha fi. O'n i ar y tils heddiw a nath o ddyn ddod fyny at fi dalu yn par o drwsus. Ac oedd o'n cario'r hanger yn defnyddio ei geg. Tha ci yn dod asgwrn i'w berchinog. Nes i'n cynnig os oedd o eisiau cadw'r hanger neu beidio, nes i just stwffio fo'n i fago a golchi'n hwyl o fi wedyn. Dwi'n gweithio yn un o'r siopa na. Y rei sy'n gwerthu bob dim. Y rhai sy'n cymryd lle Woolworths ar y High Street. Dwi'n gyfrifol am colir, lingerie a'r pethau anifeiliaid anwes. Sy'n golygu mod i'n gyfrifol am Merched 13 sy'n dwy'n foundation, Hen Inia sy'n dwy'n NYX, a'r pobol na. Y pobol na sydd yn really caru cwn nhw. Mae le odd. Dwi wedi byw yn y dre ma rioed a dwi'n cofio'r siop yn cyrraedd ac oedd o fel petai yn dod hefo'r staff. Da ni rioed wedi dod ar draws y bobl ma tan i mi ddechrau gweithio yna. Mae ddim yn gen ti Dan. Dan the man, mae'n hoffi galw ei hun. Mae'n un o'r dynion yna sydd yn meddwl bod bychanu merched yn ffurf o fflyrtio. Trwy bwyntio allan bob dim ti'n cysau am dy hun, mae'n mynd i gael chdi'n i welio. Ond mae'n gwneud o mewn ffordd, mae'n deud, dyna mae dynion eraill yn weld, ond dwi'n gweld o. Met, ti'n newid bwyntio bob dim allan i fi, dwi'n gwybod bod chdi'n gweld o. Ffodus iawn i fi, di rioed i gweithio arna fi. Ond, nath o weithio ar Claire. Claire, drian. O, mae'n hollol ddiniw. Mae gen i'r gwallt amazing trwchus du yma. Sa rhyw rach. Mae wastad yn oglea fatha fag stel. Mae'n gwadu bod hi'n smocio. Da ni gyd gwybod dyna mae'n neud yn ystod i amser brec hi, ond... Mae rhyw fis yn ôl wan. Clywodd un o staff Sadwn sŵn yn dod o'r goods lift. A dyma nhw'n mynd at Bari Bach i ddeud bod nhw'n clywed sŵn. Bari Bach di'r supervisor ar ddi Sadwn. Mae Bari Bach yn ledge. Mae'r boi yn lyflu. Mae'n hollol ddistaw, mae'n hollol chilled, a ti'n gwybod pan mae Bari Bach yn supervisor, gyd i get away efo neud dim byd. Wel, dyma'r boi Sadwn ma'n deud wrth Bari Bach mae'n clywed sŵn y goods lift. So dyma Bari Bach yn mynd i inspectio. Nes i efo fo am busnes. A dyma fan agor y drws. A fanna,
ar ben pentor y paddling pools oedd ar fi'n mynd allan i'r siop floor o welson ni, Dan a Claire. Yn gwneud stwff. A fydd cwylo'r peth. Fydd gan o prawn. Gan o shift. Mae Claire di dweud i o. Dyle fi'n lladd arni. Dyle fi'n lladd ar neb, really. O'n i boi'n Dan, mae Dan yn asshole. Ond i gwir ydi, hein di'r bobl dwi'n gwneud efo. Hein di'r bobl dwi'n ffrindiau efo. Hein di'r bobl dwi'n siarad efo bob dydd, hein di'r bobl sy'n ei fi chwerthin, hein di'r bobl sy'n gweld fi'n crio. Hein di'r bobl sydd yna i'n cynsuro. Nhw dwi'n ffrindiau fi. Sgennau neb arall. Pob hyn a hyn dwi'n gweld rhywun oedd yn ysgol fi'n dod fewn. Neu plant nhw, neu gwir, neu gragedd. Ti'n gallu deud dwt? Mae rhywun yn llwyddiannus. Ti'n gallu gweld bod gen nhw fforgyd, tŷ braf, car neis, job da. Gallu fynd ar wyliau dianc. Weithiau maen nhw'n sylwi arna fi, cofio fi. Dwi'n gwybod beth sy'n mynd trwy meddwl nhw, maen nhw'n meddwl, God, be ddigwyddodd o yna? Dwi 27 rwan. Dwi'n bod gwneud y job yma son i 17. Nes i gychwyn fatha staff sadl yna. Dim dyma oedd yn plan ni. Dim dyma ni di fwriadu gwneud, just dyma sydd wedi digwydd. Wel, oedd y dyn hangar yma wedi codi pwys arna fi heddiw. So nes i ddeud Bari Bach. Bari Bach, dwi'n mynd off y teulu, ond dwi'n mynd i sortio mraz i allan. Mae hynna wastad yn neud efo gochi. Yn fanna o'n i. Yn ffrio fe rhyw hen ddynas am bod fi wedi gweld hi'n dwy'n blwmar allan o box Playtex. Yn aros iddi fynd trwy'r drws achos o'n i tagio pob un blwmar yn pob un box Playtex. Pan welis i hi. Yr i gwallt di nes i sylwi gynta. Oedd fatha air jyst yn llifol o'r ei ffen. Pan oedd hi'n cerdded oedd o'n dal o gola. Oedd fatha bod hi'n sgleinio. Da ni rhywun wedi gweld rhywun mor brydferth. Ddim go iawn. Ddim yn person. Sech chdi'n teiri bod i newi gamu allan Instagram yn y siop. Si ddechrau dilyn hi o gwmpas. Dim am bod fi'n meddwl bod hi'n mynd i ddwyn neu'n byd fel la, just... O'n i eisiau gwybod beth hi'n brynu. O'n i eisiau gwybod pam bod hi yn y siop yma. Os di bobl dda hi yn dod i siopa mewn siopa fel hyn. Oedd hi'n syth at y make-up. Yn adra ni. A na grŵp o ferched 13 yn testio foundations allan ar ei gilydd a nath nhw'n stopio beth nhw'n gwneud a sbio ar ni.
A ddi am yn ilfarnisis. Oedd hi'n edrych arno nhw mor ofalus. Sbio'n fanwl ar pob lliw, pob shed, pob maint, pob mec. A wedyn dyma hi'n dewis un rhyw goch rili llachar. Swn i byth di cymryd yn bersonol achos sa gen i'm y guts. A dyma hi'n troi o sylwi arno fi. Dach chi'n gwerthu hair oil? Dwi'n methu siarad. Dwi'n methu atab o'n i. Oedd o fatha bod na Pili Palas yn cael parti yn y mall i. Do'n i just methu dall sut all i fi'n person fod mor berffaith. Na, Dan, sori. Mae'n iawn, gai dalu am hwnta, please? Si agor teulu fi. Bari bach yn sbio arno fi'n hollol nuts, ond pan welodd o hi, nath o ddallt yn union pam bo fi'n gwneud be ni'n gwneud. Rhyfeddol sut allu un person gael gymaint o bwer dros pobl. O'n i til ac oedd hi ochr arall y cwnter. Ac oedd yn ei sefyll digon agos i fi allu o gleuo'r coconut oedd hi wedi ddefnyddio i olchi gwallt. Oedd hi gyffwrdd yn llaw i wrth i fi dalu a dyma fi'n deud Superdrug. Superdrug lawr y ffordd, dwi'n siŵr bod nhw'n gwerthu hair oil. Diolch, meddi. A dyma ni dal llygad i'n gilydd. A dyma hi'n edrych yna fi. Ac am y tro cyntaf mewn blynyddoedd. Oedd yn teimlo sa bod rhywun yn yngweld i.